Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu governu tenke iha kapasidade hodi normaliza lalais presu foos iha merkadu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Antonino Dotel Sarmento, kinta-feira ne'e ba jornalista sira hateten, foos iha merkadu presu kontinua sa'e beibeik, sai dezafiu ba povu ki'ik. Tanba ne'e nia konsidera merkadu Timor-Leste ekonomikamente vulneravel hela. Reprezentante povu ne'e husu, governu tenke iha kapasidade atu oinsá mak bele ajusta planu ne'ebé di'ak hodi normaliza presu foos iha merkadu. Problema tanba oras ne'e daudaun ita-nia rai ninia dezenvolvimentu ne'e, osan kuaze la sirkula ba iha kraik. Entaun, saida mak ema bele hetan, fa'an para atu hetan osan hodi kontribui atu hetan hahán ba sira-nia vida. Tanba ne'e maka ne'e sai nafatin dezafiu ba povu. Merkadu ohin loron ne'e merkadu ida ke ita bele dehan ekonomikamente vulneravel. Kuandu ekonomikamente vulneravel, aumenta preokupasaun povu ninian. Entaun ne'e maka sai problema hela nafatin de'it. Dentro ke ema hotu hatene ona katak foos ne'e ne'e, presu ida ne'ebé iha merkadu internasionál mós hanesan iha liuliu Ázia, ita problema ba foos ida-ne'e. Maibé, hanesan governu, saida maka sira tenke iha, sira tenke kapasidade atu haree oinsá maka ajusta iha planu ida ne'ebé di'ak para hodi bele halo merkadu ida, normaliza merkadu ne'e, para atu garante ba funsionamentu merkadu baze ne'e atu povu bele asesu merkadu ida ho nia iis ne'ebé natoon. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun D iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Ricardo Batista informa, governu labele halo intervensaun ba foos ne'ebé importadór mai Timor-Leste, tanba ne'e foos ho presu mak nune'e ona. Produtór, ita nasaun konsumidór, ita importa. Entaun, nia folin hanesan ne'e ita labele halo, ita bá halo intervensaun, só kecuali iha subsídiu. Se folin foos ida, ita husu dehan katak foos baibain ne'ebé mak importadór sira hatama mai, ita sei fa'an tuir, ita sei hetan. Maibé foos subsídiu rasik la to'o iha área rurál, oinsá povu atu bele asesu sosa? Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña barak, Ministériu MCI, mós ministru ho sira, Ministériu Servisu iha CLN, akompaña, ita-boot sira bele husu took sira, i ami iha ne'e mós ko'alia beik ona, i foos ne'ebé mak bá iha, lori bá iha terrenu, bá fa'an foos iha ne'ebá mós. Tanba mós ita ko'alia mós transporte to'o iha ne'ebá, sira labele bá fa'an uma uma. Karik iha suku ida, sira bá suku ida ne'e sira fa'an, ou bá postu ne'e sira fa'an postu ne'e, sira labele bá to'o iha uma, ou bá loja ki'ik-oan sira dehan, ou aldeia ida sira bá fa'an iha aldeia. Parese ke problema transporte, ha'u mós rona informasaun. Tuir tabela presu foos iha merkadu, foos ho kilograma 20, ne'ebé antes ne'e ho folin dolar 12, sa'e ba dolar 15. No foos kilograma 25, ne'ebé antes ne'e dolar 13, sa'e ba folin dolar 18. Enkuantu iha kuarta-feira loraik, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, observa direta stok foos iha Armazén Sentru Lojístika Nasionál, CLN Tibar, no armazén Kompañia Lixu ho Perisus, hodi husu tuir stok foos no folin foos ne'ebé daudaun ne'e fa'an iha merkadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.